Mabie ku pu kekayu ing mayap a oras at masaya at magrasyang Pasku kekatamu ngan. Andiyan pa pung sasabian ku kekayu, masaya at magrasyang Pasku, kambe na niti atin mu rin ing lungkut, pauli na ning milyari kareng kapatad tamu, lalung-lalu na king Surigao. Pauli na niting dinatang a bagyu, ing Bagyung Odette. Dapot, busal na niting mengapalyari, abe tala mu naman king kekatang panalangin, kayabe tala king kekatang kayadwanan king Apung Ginu. Na sana busal na ning miras karela, kaniting panaun na ning Pasku, ing Apung Ginu lalu nang pakit ing kayang lugud at ing kayang pamanantabe karela. E wari pu, iyan naman ing buri nang sabian ning Pasku. Ing Dios, king pangabait na ning kayang Anak i Jesus, inabaya na katamu, at kapilan man e tana magdili-dili. O ining sangkan nung bakit banwa-banwa, pagsadyan tayang mitmung tula, iting kapiestan na ning pangabait na ning Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo. Mananu na sanang iting kekatamung kapagmasusyan kaniting Pasku, pangabait na ning Apung Ginu, lalu nang palalaman ing kekatang pamangilala na atyu busal tamu. At kekatamu siguru, lalung-lalu na keti king kekatang arkidiosesis, e tamu denasan ing anti kaniting kapagsubukan ngening Kapaskuan. Nya siguru masanting, ing tula at saya kekatang daranasan, idake tamu karetang kapatad tamu ngeni na mangailangan pamanantabe na ning Apung Ginu. Paramdam tamu na busal na ning milyari karela at ing Dios a mamantabe karela. At yan paramdam tamu kapamilatan na muna ning kekatamung panalangin. Aldo-aldo pu abe talang panalangin, para bang kanita alampasan da ing nanumang peyatan at kapagsubukan a salukuyan dang daranasan. Kadwa, nung atin ta pung adake pera, para bang kanita agastus king karelang pamangailangan, malyari tamu pung padala kapamilatan na ning kekatamung Social Action Center keti king Pampanga, ing SACOP. Yan namu pu yang magpadala, bang kanita, nanu man ing kekatang kasaupan, padala kareting kekatang kapatad, tutu pin ing diwa na ning Pasku, ing kekatang paramdam. At ing Apung Ginu, lalung-lalu na potang mipanantabe tamu, potang misaup-saup tamu, lalung-lalu na potang ating mangailangan at atyu la king karelang balamu daranasan a kapagsubukan. Mananu na sanang iting Pasku, lalu nang palalaman ing kekatang kapagnasan, abe-abe maglakbe, ban ipasyag ing mayap a balita, nanu man ing sitwasyun a kekatamung daranasan. At bendisyunan na kayu pu ning Apung Ginu, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasibayu pu, Merry Christmas kekatamu ngan. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pung pakasiguraduan nang isulat ing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye ding kekatamung seat number, pakapaskil la lalam da ring kekatamung luklukan, at isulud ya pung masalese ing kekayung face mask. Anggang mayari ya pu ing misa, dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios kaniting Santa Misa. Pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Councilor Jesus J. Sangil and family, Carlito and Rosalie Roque, Rosita and Bernardo Roque, Gloria and Bonifacio Yabut, Winnie Pabustan and family, Alfred Julian Jr. and family, Dr. Jomel Julian and family, Ronald Pabustan and family, Nathaniel Pabustan and family, Giancarlo Mana and family, Joan Lucero and family, Victor David Reynaldo Malyari and family, Aurora David, Marcela David, Marisa David, Tabara family, Adigbu family, Tenido family, Rospe Espin, Reynaldo Antonio, Pasita Antonio, Ines Ana, Silvano Ortega and family, Bel Salalila and family, Mr. and Mrs. John and Mauli and family, Mr. and Mrs. Chito Danan and family, Aida Salonga, Aweka Cargo Services employee and family, Errol and Christian Spineda and family, Lude G. Dimalanta and family, Anselmo Muñoz and family, Muñoz family, Gulapa family, Manansala family, De Belen family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Uncle Pete Nepomuceno and family. Para king aldo rang anibersaryu ring karelang kebaitan, pasalamat la di Maria Francesca Limaco, Romeo Bondoc, Councilor Jesus J. Sangil and family, Felipe Macion, Herminia Regula. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu da ring families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organization, Mario Trinidad, Lasatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Lincoln Baluyot and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangeline Manangkil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Pelia Torres and Andres Sicat, Lawingco Clan, Santo Niño Retreat House, Bamban Infant Jesus Retreat, UK. Para king kapaldanan, pamikakatawan ampong espiritual nang Joy Espino and children. For good health and protections of Imang Auring Between and family, Ricardo Ramirez Sr. and family, Alex and Lair Paras and family, Gabby and Julie Pabella and family, June Mel Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Migilio, Norma Manaloto and family, Seni Kapili and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Maño and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Herminia Narciso and family, Gloria Muñoz Acosta, Angosta family, Santiago family, Carlito and Rosalie Roque, Rosita and Bernardo Roque, Gloria and Bonifacio Yabut, Roque de la Cruz and family. Para king malagwang kapaldanan ding Helen San Pablo, Lawrence, Ricky Brillante, Ritzy Pablo, Cipriana Bongkokan, Imang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Gabriel Pabella Sr., Gina Grapaski, Agnes Pangan, Lourdes Godamor, Concepcion Fernando, Renato Pangilinan, Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Lolita de Jesus, Busilak, Romarico Henson, Adela Conese, Rex Lacanlale, Jean Genesis Troncoso, Sir George Timbul, Jordi Timbul, Efren Quizon, Samuel Ethan Sagun, Kapitan Bong de Guzman, Engineer Arnel de Guzman, Dustin Bisiawan. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Doktor P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Senior Dizon, Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Romarico Henson, Marian and Maizel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Dichoco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Raquel, Lolita, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Anne Marie Santos, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Blesilda Yabut, Armando Gueco, Herminia Gueco, Daisy David, Kate Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, soul nearest of gates of heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Daisy David, Nepomuceno David, Ines David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Condrada, Estrella, Edgardo, Ermelo, Efren Sr., Elizabeth Bienvenido. Karen Dungca, Tess Yusi, Alan Bonifacio, Alfreda Mercado, Felipa Mercado, Cecilio Mercado, Juanita Chua Cu, Leonida Salunga Laksamana, Heraldo Salunga David, Cecilia Paguio, Federico Paguio, Flora Sun, Francisco Sun, Rustico Angosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Angosta, Esteban Pangilinan, Adela Pangilinan, Lourdes Mucha, Jesus Estanislao, Angelo Angeles, Maria Angeles, Abrin Kuhi Estacio, Joshua Campos, Rufina Campos, Jose Campos, Teresita Sunga, Eladio Dino Evarista Serrano, Jose Salunga, Alejandrino Salunga, Juana Salunga, Agustin Serrano, Maria Paz Sicat, Epifanio Sicat, Gregorio Tiotuico, Paula Tiotuico, Arceli Nelly, Angela Lacson, Amancia Lacson, Lacson family, Domingo Antonio, Lourdes Antonio, Ramon Saido, Victorio Guluan, Vivian Soto, Jackie Dimaunahan, Jonard Giwan, Julian Giwan, Epifania Giwan, Consolacion Giwan, Jovito Giwan Jr., Shirley Mosbach, Carmen Dizon de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto de la Cruz and Bienvenido, Israel Bisiawan, Alfredo and Felicissima Sarmiento, Francisco and Glesia Ortega, Maria Fatima Pionela, Ricardo Pionela, Ignacio and Maria Pionela, Renato de Vera, Alan Virgilio C. Muñoz, Arnel David, Adrian David, Benedicto David, Rustico Angosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Angosta. Pangadi tala naman ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang ing Pari o EMDC, lumapit kekayu, inya manatili kayu karing pwestu yu para karetang makasadyang. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco Fernandez. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Merry Christmas pu kekayu ngan. I-greet yu pung Merry Christmas deng kasiping yu. Merry Christmas. Ngaku pin pu, a-greet ta la mung Merry Christmas den pung sinimba. Nya Christmas, Christmas, i Kristo king misa. Christ at Mass. Ngeni nung e sinimba, disnan ye mamangan yang bibingka, Merry Bibingka ya mu. Ne pu? Merry Putu Bumbung, Merry Suman, uling e sinimba, i Kristo king misa. Ing Dios a mibait king Bethlehem, e ne pu mibait karin, mibabait ya king Santa Misa. Nya Christ at Mass, Christmas. Ing Dios e na katamu likuan, uling kaluguran na katamu. Nya pin i Jesus ing Emmanuel, God is with us. Kayabe taya, nya atin tamung tabernakulo, i Kristo kayabe taya. E na katamu likuan, I will be with you till the end of time. Uling kaluguran na katamu. Itamu pu sana, nung makananu na katamung kaluguran ning Dios, makanyan tamu sanang mikakalugud. Sinabi na, "Love one another as I have loved you." Para karing penandit, e tamu linugud kalupa nang Kristo, sisian tamu pu iti, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, amanu ning kapatawaran, patawaran mu ring kasalanan mi, at ibalik mu ke keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, amanu ning bie, magsalita ka karing pusu mi, at manatili kang kayabe mi. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, amanu ning tula, mangamanu ka, at mibayu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa. Tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang bukud ning Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, agap ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan ning dalan ning masalanang munag ning kekaming amanu a mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan iting sala, a tapat king kekang amanu, ban adala mi ing kekang bie king yatung manenaya keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita. Ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan ne ning Ginu ing balen na. Linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ne ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit de sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune ing pangaku na king balen Israel. E na kelingwan karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu, purian ye, kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula, king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat kareng Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyaliwang paralan, migsalita ya ing Dios kareng kekatamung pipunpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing metung sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king kayang kadiosan. Ya ing mamantini king metung sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang Amanu. Ngening alinis na la reng tau king dungis ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananu ing lagyung binie ning Dios king Anak, lalagpus ya e palak king lagyu da reng anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ring Dios king kaninuman kareng anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ne e naman sinabi king kaninuman anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing kayang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Espiritu Banal daratang ya kekatamu. Meko keni ikong sablang bansa at samban ya ing Ginu. King aldo iti, metung a maulang sulu sunlag ya king yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanuman ing melalang alang mepalyari, nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya bang munye patutu tungkul king sulu, bang king kapamilatan ning keyang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyaman ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan na ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man karetang tinanggap at meniwala kaya, pikaluban na lang karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu yang ing Ibpa ra. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan a mipnung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul kaya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, itang a mirinan tang kanuanan, pikaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pikalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises. Dapot ing lugud na't katutuan, miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninuman menakit king Dios, dapot mipakilala ya king Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Ginu. Pasibayu pu, mayap aldo ning Paskung pangabait na ning kekatamung Ginu. Pasibayu pu, Merry Christmas kekayu ngan. Ing binasa ku pung ebanghelyu ngeni, menibatan ya kang San Juan. San Juan, Saint John. Atin ya pung i-prove keni i San Juan. Keni pu nung akakit tala rening four evangelists, o nung e yu pu akakit deng apat a ebanghelista, San Mateo, San Marcos, i San Lucas, ampo i San Juan. Atin la pung symbols. Ing simbulu nang San Juan, metung ya pung agila. Agila. Bakit agila ing kaya? Ing agila pu, ya mu kareng lelangan na ning Dios, ya mu ing makalawe diretsu king aldo. Ulitan ke pu, ing agila, ya mu ing makalawe diretsu king aldo. Itamu pung tau, e taya lawe, mabulag tamu. I San Juan ya pu ing mebasa ngeni, Ebanghelyu nang San Juan. Ikit ne ing kadiosan nang Kristo. Na i Kristo, Dios ya. E ya mu pu tau. Dios yang meging tau. Itamu pung Katoliko, ing kapaniwalan tamu i Kristo, metung yang Dios a meging tau, deng aliwang relihiyun, ali, tau ya mu ngara. Uling babaligtad de pu, ing tau e malyaring maging Dios, pero kekatamung Katoliko, ing Dios malyari yang maging tau. O ini pu ing sinabi nang San Juan Evangelista. Nya pin pu makalungkut potang kekatamung Katoliko, lumipat la ketang relihiyun a maniwala king tau ya mu i Kristo. Maragul a kamalian. Ne pu? So, nanu pu ing sinabi nang San Juan? Ngana king Ebanghelyung binasa ku, bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing Amanu, the Word. The Word, i Kristo, ya pin pu ing Amanu. Pota isplika ke pu ne, ing Amanu, i Kristo, kayagum na ne ing Dios. At nung nanu ya ing Dios, ing Amanu, makanyan ya naman ngana. Ing Dios, nung nanu ing Dios, makanyan ya ing Amanu, ing Amanu, the Word, Logos, ya pin i Jesus. Nung nanu ing Dios, makanyan ya ing Amanu, so i Jesus, Dios ya. Kaybat ngana pu, ibat pa king kamumulan, ibat pa king kamumulan, ing Amanu, kayagum na ne ning Dios. At king kapamilatan ning Amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Keng verse 14, pakiramdaman ye pu, ngana, ing Amanu meging tau ya at mekiyagum ya kekatamu. The Word became flesh. Ya pin pu ing mibait king Bethlehem. Amanu, daramdaman yu ku pu, daramdaman yu ku magsalita ku, pero ing sasabian ku akakit yu, ali yu pu e, ne? Magsalita ku nya amanu. E yu, daramdaman ye pu ing amanu ku, pero e yu akakit ing kanakung sasabian. Ing Dios i Jesus, ya ing amanu, e me akakit, nya pin ing amanu, meging tau ya. He became man. Ya pin pu i Jesus. Nya i Jesus, ibat ya king banua, Dios ya, kanita e me akakit, kalupa ning kanakung amanu. Pero meging tau ya, meyakit ya. Mibait ya, at ngeni pu pagselebran tamu ing keyang kebaitan. Nanu pung kabaldugan na ning keyang kebaitan? Nanung kabaldugan na ning keyang pamaging tau? Ing Dios, ing Pasku, tungkul ngan king lugud na ning Dios. Christmas is all about God's love. Balu tamu pu, i Adan ampo i Eva, mikasala la e. Kinawa ne la king Dios. Inyang kinawa ne la king Dios, mitabi la lual na ning paraiso. Mikawa ne la king Apung Ginu. O ini pu ing pekamalungkut dili king bie na ning tau. Potang mikawa ne ka king Apung Ginu. Aliwa itang ala kang pera. Aliwa pu ing pekamalungkut ita. Aliwa itang mete ing kekang kaluguran king bie. Ing pekamalungkut dili king bie na ning tau, yapin potang mikawa ne ya king Dios. Oneng ing Dios lugud ya, God is love. Makananu nang pepakit ing lugud na ning Dios? God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nanu ing kasalanan? Ing kasalanan, yapin potang e tana lulugud. Potang ing tau e ne lulugud, kakawa ne ya king Apung Ginu, uling ing Dios lugud ya. Ing kasalanan, yapin potang ing tau e ne lulugud. Nanu pu ngening lugud? Inyang tinipa ing Dios i Kristo, tiruan na na katamung lugud. Uling lugud tamu pu, makasarili e. Kabid mung kabid, balamu manuk. Makanyan pu ing lugud tamu. O, God so loved the world that He gave. Ing lugud, babie. Aliwa itang kakabid mung kakabid. Tiruan na na katamung lugud ning Apung Ginu, inyang binie ning kayang anak. Ing lugud, e ya mu sasabian. Lawen yu pu, sabian ku mu kekayu, kaya keng asawa yu. Nga yu keng asawa yu, "Mami, I love you." Potang kaya tampalingan mi mu. Amanu, I love you. Amanu ya pu ita. Then prove it. Pakit mu ing lugud. God is love. But love is not love until it is proven and manifested and shown. Kailangan ing lugud, padama mu king kaluguran mu. Uling kaluguran na kata ning Dios, binie ne ing anak na. Ing lugud e mi sasabian, ing lugud, papadama me king kaluguran mu. Makananu nang pepakit ing lugud na ning Dios? Binie ne ing anak na. Ing lugud, babie. Amen? Ing lugud istung linugud ka, e malyaring e ka mamie. You can give without love, but when you love, you have to give. Inya pin, ing Dios kaluguran na katamu, at uling kaluguran na katamu, binie ne ing anak na. Lawen ye pu, binie ne, ya kabud. Metung yang anak na, kasakit na pu ing babie potang ya kabud. Potang lumabas ya ing BIR ken, magdala yang suput. Kap, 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 kap ka. Ginu ku, ya na kabud ini, nga mung makanyan. Makananu ke pang ibie ini? Ing lugud, magsakripisyu. Ya kabud ing Anak na ning Dios, binie ne pa, kasakit na at kasakit na, potang ya kabud, ibie me pa. Tiruan na katamu ning Apung Ginu, nung makananu tamung lugud. O yan pu, mepuyat kayu, pero minta ko keti. The element of sacrifice. Magsakripisyu ka. So, yan pu ne, ing lugud babie, ing lugud magsakripisyu, ing lugud magpakumbaba. Lawen ye ing lugud na ning Apung Ginu, ita mu ing mikasala, pero ya pu ing linapit. Uling kaluguran na katamu, ing Dios ya pu ing linapit, ing Dios migpakumbaba ya. Balu me balu ing malugud. Alimbawa ngaku pin, mipate la reng miasawa. Balu me balu ing malugud. Mumuna yang lalapit. Pero nung gulut-gulut ya, atin yang diperensya ita. Pero istung linapit ya, migpakumbaba ya, o ita ing ating lugud. Ing lugud mamatawad. Inyang linapit ya ing Dios, anti na mung sasabian, "Patawaran da kayu." Ing lulugud mamatawad ya. Keraklan pu kekatamu, e ta biasang mamatawad e. Nya ngening sabian nung Merry Christmas, Merry Christmas, kailangan biasa kang mamatawad. O itamu tatanam ta keni e. Potang kaya mamunga pa, nya tatanam ke. Mate nya mu, e pa biasang mamatawad. Nya kailangan pu, o ining ulaga na ning Pasko, i-review na katamu ning Apung Ginu, makananu kong linugud, makanyan kong lugud. Nung ali, alang kapayapan king yatu. Ing lugud, iya ing mumunang lalapit. God took the first move. He took the initiative. Ing lulugud, ing lugud, pane yang mumuna. Nya pin pu, ing lugud panandaman na ing sitwasyun na ning kaluguran na. Nya ing Dios atyu king banua, kanyaman na bie ning Dios king banua, kabang itamu magdusa tamu. Inya pin ing Dios meging tau ya, panandaman na ing kekatamung kabilian. At ngeni pu, pakit tamu muna naman ing kekatamung lugud king Apung Ginu. Pasalamatan taya. Inya pin atyu ku keti, ba taya muna naman pasalamatan ing Apung Ginu. Ing Dios tinipa ya. Ne pu? Likas na ing keyang kadiosan. He emptied himself, nganang Saint Paul to the Philippians, and he took the form of a slave. Kinua ne ing anyo ning metung a alipan, migpakumbaba ya, the creator of everything. Anyang ibait neng Mama Mary, ala ya man tuknangan para kaya. Pero lawen yu pu, iya ing linalang king eganagana, iya ing linalang king eganaganang atyu kekatamu, mas masanting la pa ring kuartu tamu. Itamu siguru mibait tamu keng ospital. Iya rugu mibait ya king metung a kuweba, king metung a mabuluk a lugal, ding kayabe na ila pin ding mialiwang klasing animales. At anyang mete ya i Kristo king krus, ding kayabe na kriminal la. Lawen ye pu ing Apung Ginu, nung makananu yang migpakumbaba. There was no inn for him. Anya pin mibait ya king metung a kuweba at binili neng Mama Mary king lalabangan. Sabsaban, sabsaban, pipanganan da ring mialiwang klaseng animales. Bakit king sabsaban, pipanganan? Uling misan aldo, ibie na pu ing keyang sarili, kanan taya i Jesus. Tanggapan taya king anyo ning tinape. Nya pin nga tamu, Merry Christmas. I Kristo king misa, e na katamu likuan Jesus. O ini pu ing importante mu na naman, ing lugud, e ya mangalinguan, e na katamu lalakuan. Nya ikayung miasawa, pota pung e kayu mikakawani, lalarawan ye i Kristo. I Kristo e na katamu likuan. Nya pin sinabi nang Jesus, ding piyabe na ning Dios, e no malyaring pikawan ya ning tau. Ikayu pung kinasal, e ko malyaring mikawani. Bakit? Uling lalarawan ye i Kristo. I Kristo e na katamu likuan. I Kristo e na katamu kewan yan. Potang ikayung miasawa, e ye lalakuan, e ye kakawan yan ing asawa yu, maging larawan na kayu ning Dios. Christmas, i Kristo king misa. I Kristo e na katamu likuan, uling kaluguran na katamu. Nya sana ning aldo Domingo, sisimba tamu pu. Nung makananu deng simban ding pantas i Jesus, inyang mibait ya, itamu ngeni, balang magmisa tamu, titipa i Jesus, kayabe taya, at sasamban taya. Potang sisimba tamu, sasamba tamu king Dios. Amen? Kaybat na nita tanggapan taya, ing tatanggap kang Kristo, maging kawangis ne i Kristo. What you eat is what you become. You become what you eat. Tatanggapan taya i Kristo, maging kawangis taya sana i Kristo. Nung makananu yang linugud, makanyan tamung lugud. Because we were created in the image and likeness of God. We must become like God, like Jesus. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at nga tamu pung sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaban ning Pasku. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manenaya king karelang dake, king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing magalinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairan nung lugud keka, a kapatad mi at Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo, Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamikakasundu, at makiabe king ganap a kapurian keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kaynan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming magkanta. Banal, banal ka, O Ginu, ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Paya mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari, lalung-lalu na Father Meg, Father Mark, at Father Marvin, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya pu ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing Ginung Dios a mikatawan tau, tanggapan taya, uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC lumapit ya kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang. Manatili kayung makatalakad, iyatsat ye la ring palad o gamat para karetang e tanggap, malyari ta pu lukluk o siklaw king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramentu. Ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pamisan metung keng lubusan king sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak a mibait ngeni ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu, antimo pu ing in-announce mi na kadua na, mika special collection tamu pu para keng kareng typhoon survivors. Detang mituran pu keng Bagyung Odette. Balu tamu pu na dakal a mesalanta king bagyu, mas mapalad tamu, uling e tamu pu mituran. Medyu minanggi, minuran ditak, pero ila pu dakal a mesira king karelang pibandian, antimu rin bie a mewala. Itamu pu ngeni bilang kapasalamatan king Apung Ginu, sumaup tamu pu karela bilang kapasalamatan, pasalamat tamu. Mayan mu pu ing sumabi tamu, sabian tamu king Dios, Ginu, salamat pu e ke mituran. Pero ing tune pamamie kapasalamatan, ya pin pu ing pamamie. Potang babie ka, pasalamat ka king Apung Ginu. Dininan na kang grasya, idake mu itang grasya. Pota pung babie tamu, not out of surplus. Babie tamu aliwa mu pu itang sobra ne, nune babie tamu uling panandaman tamu ing milyari karela. Panandaman tamu, o ita pu ing tune babie, atin tamung compassionate love, just like Jesus. A compassionate love, itang panandaman da, panandaman mu. O nu mong keka milyari, nya mas masanting na pu ing babie kesa keng dirinan. Ini pu metung yang expression of our love for our brothers and sisters. Pu, nya babie tamu pu. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Potang atin pa pung misa, potang 7:30, 7:30 na yata, kaybat 9 o'clock, kaybat pu itang gatpanapun, alas 5 ing misa, alas 5 ning gatpanapun. At bukas pu, regular masses, uling Domingo, piyesta na pu ning Sagrada Familia, ing misa tamu 6:30. So, bukas pu ing misang abak 6:30, ampong 9 a.m., 9, alas 9 na ning abak, itang gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, o ampo pa pung alas 6 ning bengi ing misa tamu. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat king kekayung pamanyimba ne pu at pamamie saup karing kekatamung kapatad a mesalanta king Bagyung Odette. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ing kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan at Merry Christmas pu kekayu ngan. Salamat. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung lau king bawat metung at metung, pakisabi mi pung manatili karing pwestu, panayan tala pu ring usher, ituru da pu kekatamu ing ustung pamandalan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu ing e na la kakaling manibaldug king forms, kaun at makakabit lele, pasbul. Dakal pung salamat.